Bokajan Subdivision angkang lapen Khatkhati Police Station arlo Khatkhati Gautam Basti lapen kaprek kaprek adim along Uttar Pradesh, Bihar lapen West Bengal malong pen kevan alonghong mate farm aphak kethitang a-ok Karbi Anglong vansi nangjorbomlo. Lasonthotsi kedamtang Therepo niphai 28 arni sitame Dimapur along kethitang alonghong vansi Karbi Anglong arlo a-ok nangkejor asai nangklemlo. Kedamtang chiklo jon pho throk aphrang malom longhong mate phak-ok aphuthak birta pangdakponlo. Bangso birta kepangdakpon lake Dimapur pen kethitang alonghong a-ok vansi Karbi Anglong arlo nangkejor alamsi rat athengno vanpilo. Lasonthotsi kedamtang Therepo niphai 28 arni lethot sitame lason thakthak kethitang alonghong a-ok vansi Karbi Anglong arlo nangjor tanglilo. Kedamtang apor ahut pen birta chala pangdakphun aphi sitame Karbi Anglong Administration atum lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum thangnat kepudun kavedet abangke manghu thuta meme anpin. এইবিলাক যে ডিমাপুৰৰ পৰা যে আহি আছে, ইয়াত যে বিক্ৰী হয় গৌতম বস্তি, ক'ৰ পৰা আহে এইকেইটা? এই ডিমাপুৰ পৰা আহে। ডিমাপুৰ পৰা আহে? কালি চাব, ছানডেৰ দিনত চাব, পূৰা এভেইলেবল হ'ব ইয়াত। পূৰা এভেইলেবল হয় ন? এই মালবিলাক আচলতে ক'ৰ, বাহিৰৰ পৰা আহে মাল না? এইটো UP পৰা আহে, ডিমাপুৰত। ডিমাপুৰ পৰা চাফা কৰি ইয়াত আনি পেলাই লোকেল বনায়। ইয়াত আনি পেলাই লোকেল বনায়। লোকেল UP পৰা বনায়। অহা গাহৰি ডিমাপুৰৰ পৰা চাফা কৰি আনি ইয়াত লোকেল বনায়। ইয়াত লোকেল বনায়। আমাৰ লাহৰিজান আৰু খটখটিত বিক্ৰী কৰে। এইবিলাক বিক্ৰী কৰা মানুহবিলাক ক'ৰ হয় এইবিলাক? চব এইটো ঘোঁৰাপট্টি। ঘোঁৰাপট্টি। Athema halapu Dimapur arlo pen kethitang aphak-ok phi champame pen adaprang daprang Nagaland Gate pen nangparsi Lahorijan, Khatkhati, Dillai, Hidipi lapen Bokajan ahavar kevanbom la nanglitum aphan TV screen along thekponlong tahaipo. Jongsi theklonglelang pulote lang-iktha bangso kethitang alonghong a-ok. Non nanglitum ketheklong kephitang alonghong a-ok lake UP, Bihar, Bangladesh malom pen kevan aphak-ok iklo. Lahai aphuthak Administration, Food Department lapen Veterinary atum pen thang kelang ketarlip avepin pensi ari munpo nangpaklangsi vanbom jorbom. कहाँ से ला रहे हैं आप? दीमापुर से। दीमापुर से। कहाँ बिक्री करेगा? ये ऑर्डर का है। कहाँ पे बिक्री करते हैं आप लोग? ये जाएगा आपको दीफू की तरफ। हाँ? दीफू जाएगा। दीफू जाएगा। हाँ। Laso ajok penang an atum ason ason akeso sitame longponlo. Laso ajok rong rup arlo lapen ahem along kachopangreng alonghong ejon jonni anta avur pen thipilaplo. Lasi laso aphuthak arpu kedo atum ardi enponra supply aphak-ok kepajor longledetji aphan prapjin pen thangnangji pusi rat pen choningri pon. Kali pulote phak-ok kachonam aphan phere memelo, laso ajok non malom Bokajan Khatkhati ahavar malom ke phak-ok kenam ingar pre asonsi thekponlonglo. কি কৰি আছে? আপোনালোক ক'ৰ হয়? আপোনালোকৰ ঘৰ ক'ত? ইয়াতে। আপোনালোক ইয়াৰ লোকেল হয়? লোকেল। কাৰ্বি আংলঙৰ হয়, লোকেল হয়। আচ্ছা, আমি ইয়াত দেখিব পাইছোঁ যে অভিযোগ পাই আহিছোঁ যে ইয়াত বাহিৰৰ গাহৰি ডিমাপুৰৰ পৰা আহি ইয়াত গাহৰি বিক্ৰী হৈ আছে। এই কি ক'ব, হয় নে নহয়? হয়, এইটো বস্তুটো হৈছে যে তাহাঁতি আনি বিক্ৰী কৰি থাকে। তথাপি ভাল বস্তু নানে। ক'ৰ পৰা আহে এইটো গাহৰিটো, ক'ৰ পৰা আহে? UP, Bihar, ক'ৰবাত ক'ৰবাৰ পৰা আহে নেকি, ঢেৰ আহে। আকৌ ইয়াত আপোনাৰ চব ৰিজেক্ট মাল আহে, মৰা গাহৰি আনে, কেতিয়াবা এই যে কিবা গোন্ধ চোন্ধ ওলাই যে, হয়। এইবিলাক গাহৰিয়ে আনে তাহাঁতি। যিহেতু অসমত এই গাহৰিবিলাক এতিয়া বহিৰাজ্যৰ গাহৰি বন্ধ হৈছে, কিন্তু এতিয়াও দেখিব পোৱা গৈছে যে আমাৰ লাহৰিজানত এতিয়া নাগালেণ্ডৰ পৰা ইয়াত আপোনালোকৰ অভিযোগ মতে ইয়াত বিক্ৰী হৈ আছে। কি ক'ব, এইটো বন্ধ হ'ব লাগে নেকি? এইটো বন্ধ হ'লে ভাল হয়, বন্ধ হ'লে ভাল হয়। আমাৰ বেছিভাগ বেয়া গাহৰিটোহে এইখিনিত বিক্ৰী হয় আৰু Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.